O Gott, mäi Gott. Mäin nächst Zil a Verlaangen. Dech um Minarett vun denger Léift an dengem Land, eng Luucht vun denge Wëssen ënner denge Kreatur, an e Fändel vu gëttlecher Guttheet an dengem Räich. Abdu'l-Bahá, Du bist mein Gott, du bist meine Hoffnung und mein Geliebter, mein höchstes Ziel und mein Verlangen. In tiefer Demut und völliger Hingabe bitte ich dich, mache mich zum Minarett deiner Liebe in deinem Lande, zur Leuchte deines Wissens unter deinen Geschöpfen und zu einem Banner göttlicher Großmut in deinem Reiche, Abdu'l-Bahá, oh Dieu, mon Dieu, tu es mon espoir et mon aimé, ma fée, ma plus haute aspiration. En toute humilité et avec entière dévotion, je te prie de faire de moi, afin de ton amour sur terre, une lampe de ta connaissance parmi les créatures et une bannière de la grâce divine en ton royaume. Abdu'l-Bahá, oh meu Deus, tu és minha esperança e meu bem amado. Oh meu Deus, e meu desejo, com grande humildade e inteira devoção, eu te peço que me faças um minarete de teu amor em tuas plagas. A lâmpada do teu conhecimento em meio às tuas criaturas. E o estandarte de tuas dádivas em teu reino, Abdu'l-Bahá. Oh God, my God, thou art my hope and my beloved, my highest aim and desire. With great humbleness and entire devotion I pray to thee to make me a minaret of thy love in thy land and a banner of divine bounty in thy dominion.